Tini kokti sal thangkhalai phainai kokti sal sophainai maya ganangma yalokbai serai yalolok tongphuo nini khaklap risabai phikung saksumu humani jathai rokoi sakda ungo busuk tulani kobungbai kherang toktusa mangnai tei khoro thupjalai tonglai tei maya ganangma yalokbai khoro thupjalai tongmani maya ganangma yalokbai tuyo tongtenai sakhumu bofang besetni khusumu nongbai mani thaisumu maya ganangma yalokbai tuyo soktenai tui tokhung hawo perenai urikhung yalo nung korei ang saisung laya mandile korei se maya ganangma yaloyoi lanai mandile kobang se lokhioi nona angle lanai se mairung sokmani maiselam toksa tokpungnai tokpilang maya ganangma yaloyoi ada khangrani bagide serai yalolok tongphuo ana khapangno kharelang ana khatukho khlaijagoi ano yakarei thangjalang maya ganangma yaloyoi mosok korea somkorei nini badele angkorei maya ganangma yaloyoi